Jas waqıtlarımda hár kúni ákem ekewimiz azan menen erte turıp, teńizdiń boyına keter edik. Mine, 60 jıl bolıp qalıptı. Usı ádetti elege shekem tárk etpedim. Shuwıldaǵan tolqınlardıń tasqa urılıp, suwdıń kópiriwi insanǵa biytákirar lázzet baǵıshlaydı. Hey, bir waqları bul jer úlken teńiz bolǵan, keme, paroxodlar tumlı-tusqa qatnaǵan, tonna-tonna balıqlar awlanǵan desem, isenesiz be? Buǵan meniń dáliylim bar. Eger maǵan sol waqları kimdur kelip, usı teńiz joq bolıp ketedi, ornında sahra shól boladı dese, men isenbegen bolar edim. Endi bolsa bir waqları bul jer teńiz bolǵan degenge isengiń kelmeydi. Arqadan esediń me, ayaz? Aldıńızda aǵıp turǵan suwdıń qádirine jetiń. Onı hámme waqıt aǵıp turadı dep hesh kim kepillik bere almaydı. Isene beriń, hesh kim kepillik bere almaydı. Adamzattan endi suwısqan Aral.